У стен Верховного суда сегодня снова собрались пенсионеры МВД. Решение Кабмина добавить им в среднем по 1500 гривен ежемесячно экс-силовиков не устраивает. По их мнению, этого недостаточно. Напомню, Верховный суд постановил пересчитать пенсии. Поддержать людей сегодня приехал нардеп Каплин. Он убежден, что постановление Кабмина о повышении действительно недостаточно. Свое слово должен сказать парламент. И чтобы заставить нардепов принять позитивное решение о справедливом перерасчете пенсии, Каплин призвал экс-силовиков завтра собраться у стен Верховной Рады. Решение про перерахунок зарплат депутатам было принято за 10 хвилин, підкреслюю, за 10 хвилин, в кулуарний спосіб. Рішення про перерахунок пенсій мільйонам наших співвітчизників приймалися уже другий рік. Виходячи на вулиці, борючись, об'єднуючи, можна добиватися від цього парламенту, від цієї влади результатів. Нехай перераховують і шукають можливості, де зекономити. Нехай зекономлять на собі. У нас єдине звернення до Парубія, до Верховної Ради. Пане Парубій, перерахуй пенсію.